Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз! Эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдианыл цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Фӕфылдӕр сты зынгсирвӕзты цаутӕ, уӕлвӕткон уавӕрты министрад фӕдзӕхсы ӕмбӕстӕгты. Йӕ бӕстӕ ӕнувыд патриот, зындгонд юрист ӕмӕ ахуыргонд. Йӕ цардӕй ахицӕн Хъесаты Станислав. Равдыстой хорз ӕфсӕддон цӕттӕдзинад. Милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къордӕн уыд марш-бросок. Ӕдасдзинад бахъахъхъӕнын фылдӕр хатт нӕхицӕй аразгӕ вӕййы. Ӕнтӕф бонты не мбӕстӕгтӕ фӕулӕфынц ӕрдзы хъӕбысы. Фӕлӕ, хъыгагӕн, арӕх хъахъхъӕд нӕ фӕцӕуынц ӕдасдзинады домӕнтӕ ӕмӕ уый та ӕркӕны ӕппӕрццаг фӕстиуджытӕм. Уыдон аиуварс кӕныны нысанӕн фӕхъӕуы уӕлвӕткон уавӕрты зынгхуыссынгӕнӕн службӕмӕ бадзурын. Ацы бонты зынгсирвӕзты цаутӕ кӕй фӕфылдӕр сты, уымӕ гӕсгӕ зынгхуыссынгӕнджытӕ ӕппынӕдзух уыдысты сӕ куысты уӕлхъус. Хуссар Ирыстоны Уӕлвӕткон уавӕрты министрады зынгхуыссынгӕнӕн службӕмӕ арӕх бадзурынц республикӕ ӕппӕт территорийыл хицӕн бынӕтты хус кӕрдӕг кӕй судзы, уый фӕдыл. Йӕ аххосӕгтӕй иу тынг тӕвд рӕстӕг кӕй ахаста, уый. Специалисттӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, ацы хъуыддаджы сӕйраг аххосаг та у адӕмӕн сӕхи ӕбӕрнон ахаст. Цӕрджытӕ ахӕм рӕстӕджы арӕх фӕцӕуынц горӕтӕн ӕддӕмӕ улӕфынмӕ, скӕнынц ӕртытӕ ӕмӕ сӕ афтӕ ныууадзынц ӕмӕ уый та ӕркӕны стыр зынгсивӕрзтытӕм. За последнюю неделю у нас было около 10 выездов на возгорание сухостоя. Ну, значит, это все человеческий фактор. Ну, да, я понимаю, что на улице аномальная жара, лето, жар, когда люди выезжают на природу отдыхать, оставляют огонь открытым, не могут затушить костры и уезжают, что впоследствии приводит и к возгораниям. Ну, это получается, наша природа горит. Ацӕугӕ улӕфтбонты Уӕлвӕткон уавӕрты министрады фыццӕгӕм ирвӕзынгӕнӕн хайы кусджытӕ ӕнтыстджынӕй ахуыссын кодтой Цхинвалӕн цӕгатырдыгӕй зынгсивӕрзт. Афтӕ ма зынгсивӕрзты ныхмӕ тох кодтой Ленингоры районы дӕр. Орчъосаны хъӕу фӕндзӕм ирвӕзынгӕнӕн хайады зынгхуыссынгӕнджытӕ оперативонӕй ахуыссын кодтой хус кӕрдӕджы ссыгъд. Люди выезжают, конечно, тушат ребята, как могут, так и работают, справляются. Больше всего в районах бывает у нас в основном Цхинвальский район, потому что как бы люди по воскресеньям, по выходным выезжают за город, и вот это бывает у нас в большей части это Цхинвальский район. Улӕфтбонты хус кӕрдӕг сыгъд Знауыры районы Уелиты хъӕумӕ ввахс бынаты дӕр. Ам та зынгсивӕрзт хуыссын кодтой Уӕлвӕткон уавӕрты министрады ӕртыккӕгӕм зынгхуыссынгӕнӕн хайады кусджытӕ. Кӕрдӕг хӕдзӕрттӕм ввахс бынаты кӕй сыгъд, уый фӕстиуӕгӕн тас уыд цӕрӕнуӕттӕ куы ссудзой, уымӕй дӕр. Ахӕм уавӕр уыд Аунеуы хъӕуы дӕр. Уӕлвӕткон уавӕрты министрад сиды цӕрджытӕм, цӕмӕй уый лӕмбынӕгдӕр ӕмӕ бӕрнон ахаст ӕвдисой зынгсивӕрзтыты ныхмӕ ӕдасдзинады уагӕвӕрдтӕ ӕххӕст кӕнынмӕ. Еще же бывает, люди как бы собирают мусор в огородах, тоже поджигают и оставляют. Мое такое самое, чтобы люди были более ответственные относились к этим вещам. Республикӕйы Уӕлвӕткон уавӕрты министрад сиды ӕмбӕстӕгтӕм, цӕмӕй уӕлвӕткон уавӕрты рӕстӕджы бадзурой министрады радгӕсон хайадмӕ 112 кӕнӕ 101 номырмӕ. Оперативон службӕтӕ се ппӕт дӕр сӕ куыст ӕххӕст кӕнынц суткӕйы дӕргъы. Кокойты Анжела, Медойты Ринат, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд абон. Йӕ царды снывонд кодта закъон ӕмӕ адӕмӕн лӕггад кӕнынӕн. Афтӕ зӕгъӕн ис зынгӕ ахуыргонд ӕмӕ хӕларзӕрдӕ адӕймаг Хъесаты Станиславӕй. Уый, хъыгагӕн, ахицӕн йӕ цардӕй, фӕлӕ йӕ ном сызгъӕрин дамгъӕтӕй фыст ӕрцыд Ирыстоны истори ӕмӕ адӕмы зӕрдӕты. Йӕ рухс ном ын ӕрымысӕм нӕ уацхӕссӕг Джиоты Оксанӕимӕ. Йӕ цардӕй ахицӕн Хъесаты Станислав, зынгӕ юрист, Ирыстоны ӕцӕг патриот, Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны Конституциты ӕмавтор, ахуыргонд, хӕларзӕрдӕ адӕймаг. Дыууӕ республикӕйы барадон системӕ сырӕзынмӕ уый цы хайбавӕрд бахаста, уымӕн аргъ скӕнын дӕр нӕй. Я искренне соболезную родным и близким Станислава Магомедовича Кисаева. Это огромная утрата для Северной Осетии, для Южной Осетии. Станислав Магомедович Кисаев внес огромный вклад в развитие государственности Северной Осетии. Это кандидат юридических наук, который работал и в парламенте второго, третьего, четвертого созыва, возглавлял Конституционный суд Северной Осетии. И, наверное, был хорошим помощником, соратником, другом и для Станислава Яковлевича Кочева. Хъесаты Станислав йӕ царды снывонд кодта закъон ӕмӕ адӕмӕн лӕггад кӕнынӕн. Уый уыд Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны бындурон документтӕ аразджыты сӕйрагдӕртӕй сӕ иу. Он не делал разницы между югом и севером. Как одинаково относился к народу Южной Осетии, так и в Северной Осетии. Я узнал его в начале 90-х годов, в начале этих событий. Вот с тех пор он находится в политике и не выходил из него. Любая кризисная ситуация в Южной Осетии, он тут как тут, как третейский суд, разнимал эти враждебные стороны. Йӕ арф зонындзинӕдтӕ, йӕ аналитикон зонд ӕмӕ ӕнувыддзинад фадат радтой, адӕмы интерестӕн дзуапп чи дӕтты, республикӕты фидардзинад чи тыхджындӕр кӕны, ахӕм конституцитӕ саразынӕн. Его лице Осетия, общественность, народ наш потерял большого сына и патриота своей родины, своего народа, который, наверное, с самых молодых своих лет вошел в общественную жизнь, потом в политическую, государственную. И везде он проявлял интерес и большие усилия прилагал к тому, чтобы любой процесс, который в Северной Осетии, в Южной Осетии, в целом в Осетии проходит, они проходили с привлечением широких слоев, специалистов, молодежи. Хъесаты Станиславы зонадон архайд фӕбӕрӕг бирӕ публикацитӕй. Йӕ куыстытӕн ын стыр аргъ кодтой юридикон ӕхсӕнады архайджытӕ. Уыдон стыр ахъаз фесты конституцион барады рӕзтӕн. Уый уыд кадджын ахуыргӕнӕг ӕмӕ зондамонӕг бирӕ фӕлтӕртӕн. Хъесаты Станиславы ном мыггагмӕ баззайдзӕн, чи йӕ зыдта, уыдон зӕрдӕты, куыд курдиатджын ахуыргонд, куырыхон уынаффӕгӕнӕг ӕмӕ хорз адӕймаг. Йӕ ном сыгъзӕрин дамгъӕтӕй фыст у Ирыстоны историйы. Уый уыд йӕ адӕмы фидӕны кад ӕмӕ ӕнӕфӕцудгӕ рӕстдзинадыл хӕст адӕймаг. Президент Гаглойты Алан мӕсӕлӕтыл арвыста зынгӕ ахуыргонд Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны Конституциты ӕмӕ автор Хъесаты Станиславы бинонтӕм ӕввахс хиуӕттӕм йӕ амӕлӕты фӕдыл. Станислав Магометы фырт профессионалон миниуджытӕ, арф зонындзинӕдтӕ, куырыхондзинад ӕмӕ ӕнувыддзинад фадат радтой фидар конституцитӕ саразынӕн. Йӕ рухс ном ӕнустӕм цӕргӕйӕ баззайдзӕнис нӕ адӕмы историйӕ. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Равдыстой хорз цӕвиттон. Дыууӕ ӕнахъом чызджы театралон фӕзуаты ссардтой пакет ӕхцайы фӕрӕзтимӕ. Дыууадӕсӕм скъолайы ахуыргӕнинаг Сураты Анастасия ӕмӕ дыккаг скъолайы ахуыргӕнинаг Кокойты Анжелика уый фӕдыл фехъусын кодтой сӕ ныййарджытӕн. Уыдон ӕвӕстиатӕй бахатыдысты барадхъахъхъӕнӕг органтӕм ӕмӕ ныр милицийы кусджытӕ агурынц финансон фӕрӕзты хицауы. 12 июля на Театральной площади двое несовершеннолетних нашего города нашли денежные средства, которые обратились в УВД города Цхинвал и передали деньги сотрудникам милиции. Ма фӕнды стыр бузныг зӕгъын уыцы сывӕллӕттӕн, кӕй сӕ нӕ баххуыс кодтой. Ма ноджыдӕр фӕнды зӕгъын стыр бузныг сӕ ныййарджытӕн ахӕм кӕстӕрты кӕй схъомыл кодтой, уый тыххӕй. Нӕ республикӕ адӕммӕ хотӕм кӕд искӕмӕ ӕхца фесӕфти, уӕд ӕрбасиат милицӕмӕ, горӕты милицӕмӕ, мӕ равзарджыстӕм кӕй хсости. Хӕххон уавӕрты техникӕ скӕрыны фӕлтӕрддзинад райсын ӕмӕ алыгъуызон ныхдурты сӕртыл ахизын. Уый нысанӕн милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды службӕгӕнджытӕн уыд марш-бросок. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй ӕфсӕддонтӕ равдыстой хорз цӕттӕдзинад ӕмӕ сын дарддӕр ӕнтысты фӕндиӕгтӕ загъта нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ дӕр. Бронетранспортерты колонна милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорд ӕфсӕддонтимӕ ацыдысты Цхинвал-Зонкъар-Цхинвалы маршрутыл. Мадзал уагъд цыд ӕфсӕддонтӕн сӕ квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕнын, афтӕ ма хӕххон уавӕрты техникӕ скъӕрыны фӕлтӕрддзинад райсынӕн. Там общий сбор уымонӕн нӕхъӕнӕй райсом раджы сӕ батревоги ӕртымбыл ластам. Стӕй сбор сарӕзтам амардыгимӕ. Кӕмӕн дихтӕ сты БТР-тӕ, БТР 87-ӕм дихтӕ сты ӕмӕ сӕ алкӕмӕн дӕр чи кӕмӕн сы машинӕ уыди, уыцы БТР-тыл сбадтысты ӕмӕ ӕд экипажтӕ зонгардӕм сарӕзтам марш-бросок. Шофыртӕ-механиктӕ сӕ арӕхстдзинад ӕвдыстой алыхуызон ныхдурты сӕртыл ахизынӕй, хӕрд ӕмӕ уӕрдӕджы уынгӕг фӕндагыл дзыхъхъыты, афтӕ ма ӕрхытыл скъӕрынӕй дӕр. Годовой планӕн азы райдиан куы вӕййӕд нӕхъӕн уымонӕн йӕхи годовой план вӕм байдайы, кӕсы годовой планы вӕм байдайы хӕс алы мероприятий дӕр марш-бросокӕй райдайгӕ, афтӕ уым футболӕй та нын футболӕй ссӕуы. Մենաշեմ է դի մարշբրասոկ վիրազմանեն կախայ դենթան դի տեխնիկամը շամայ էկիպաժտի մախստայկոյմն Милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ сӕрмагонд сконд марш-бросок ӕй рацӕуыны рӕстӕджы равдыстой хорз фӕстиуджытӕ. Футболдар оскаруй скарындар базуну шамай одамима дар кучаван қаве қоққанге ошауи охам эдлай хохлай сарыстам маҷаба хилдар рудена шоферта дар кудум балохта сахи равдастой техника дар яхи ҷах равдастан ниша фехалди ничдастан феттам заднуна техника дар шисостояне куду шоу ма я сет куттам офтас план куттам ман ҷабах раваз. Уымӕй уӕлдай ма сӕрмагонд дӕлхай ӕфсӕддонтӕ тренировкӕ кодтой бастдзинады фӕрӕзӕй пайдагӕнгӕ хӕстон фӕтк саразыны фӕдыл. Сӕ арӕхстдзинад равдыстой цӕрӕн бынӕттӕ ӕмӕ хӕххон рӕтты техникӕ скъӕрынӕй. Маршрутыл цыдысты бӕрцасис, уыйас тагъд ӕмӕ сындӕг тагъдадыл. Сыххӕст кодтой хицӕн ӕмвӕзадыл вазыгджын фӕзилӕнтӕ ӕмӕ бынаты ӕрзилӕнтӕ. Четхъоты Регина, Туаты Давид, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Бынӕттон газеттӕ ӕмӕ журналтӕй дарддӕр ма рафыссӕн ис уӕрӕсейаг периодикон мыхуырӕн дӕр. Уый тыххӕй нӕ исӕн къордӕн фехъусын кодта агентад Югосетпечать-ы къухдариуӕгад. Банысан кӕнын хъӕуы, кӕд адӕм фылдӕр информаци социалон хызӕгтӕ исынц, уӕддӕр периодикон рауагъдӕттӕ нӕ сафынц сӕ актуалондзинад. Редакцитӕ сӕ куыст ӕххӕст кӕнынц ӕрвылбонон режимы, хъахъхъӕнынц ивгъуыды традицитӕ. Кӕронмӕ бахӕццӕ 2025 азы дыккаг ӕмбисы паддзахадон периодикон мыхуырад рафыссыны кампани. Агентад Югосетпечать-ы директор Саулохты Зояйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, бынӕттон газеттӕ ӕмӕ журналтӕ рафыссыны хъуыддаг хорз нӕу. Азы дыккаг ӕмбисӕн газеттӕ ӕмӕ журналтӕ рафыссыны нымӕц алы аз дӕр фӕкъаддӕр вӕййы. Фӕлӕ фылдӕр дӕр сӕ рафыссынц паддзахадон уагдӕттӕ. Газеттӕ фыст цӕуынц афӕдзӕй-афӕдзмӕ, мӕйӕ-мӕймӕ дӕр. Афӕдзы дыккаг ӕмбисӕныл Хурзӕринтӕ фыст ӕрцыдис 740 экземпляры. Афӕдзы размӕ та дзы уыди фыст 149. Ӕмткӕй 913 экземпляры Хурзӕринтӕ. Южная Осетияйӕн йӕ уавӕр гыццыл хуыздӕр у, 909 экземпляры фысгӕ ракодтой, афӕдзы размӕ та 270 экземпляры, ома 1259 экземпляры. Республикӕ фыццаг рады цӕуы, йӕ 1441 экземпляры фысгӕ ракодтой, ӕмӕ афӕдзы размӕ та рафыстой 131 экземпляры, ома 1872 экземпляры. Фидиуӕгӕн йӕ уавӕр ӕвзӕрдӕр у, 414 рафыстой, 110 та афӕдзы размӕ. Бынӕттон газеттӕ ӕмӕ журналтӕ рафыссынӕй дарддӕр ма райсӕн ис уӕрӕсейаг периодикон мыхуырад дӕр. Рафыссӕн сӕ ис агентадӕн йӕхи мидӕг, газеттӕ уӕйгӕнӕн киоскты ӕмӕ постхӕссӕджы уылтыл дӕр. Алы хатт дӕр дыккаг ӕмбисӕн йӕ уавӕр ӕвзӕрдӕр вӕййы, фӕлӕ ацы аз бынтон ӕвзӕр у. Ӕз курӕг дӕн нӕхъӕн адӕмӕй, цӕмӕй рафыссой бынӕттон газеттӕ. Нӕ бынӕттон газеттӕ фыст куы нӕ цӕуа, уӕд мах цӕмӕй паддзахады стӕм, нӕ газет мыхуыры куы нӕ цӕуа, уӕд. Районтӕн дӕр сӕ уавӕр ӕвзӕрдӕр у. Знауырӕн дыккаг ӕмбисӕн бирӕ ӕвзӕрдӕр у, Къуайсайӕн дӕр ӕвзӕрдӕр, Дзау дӕр ӕмӕ Ленингор дӕр. Бӕргӕ куы фыссиккой, фӕлӕ цыдӕр зивӕг кӕнын байдайынц дыккаг ӕмбисы. Фӕлӕ уӕддӕр ӕз домын ӕмӕ курӕг дӕн нӕ адӕмӕй, рафыссут нӕ бынӕттон газеттӕ, ӕндӕр нӕ уавӕр у тынг ӕвзӕр. Агентад Югосетпечать-ы хистӕр Саулохты Зоя банысан кодта, зӕгъгӕ бынӕттон периодикон мыхуырадтӕй цӕрджытӕ иууыл арӕхдӕр рафыссынц газеттӕ Республика ӕмӕ Южная Осетия. Уавӕр тыхстдзинад ӕвзарын кӕны паддзахадон периодикон мыхуыры къухдариуӕггӕнджытӕм дӕр. Бирӕтӕ улӕфӕнтӕ райсынц, улӕфӕн мӕйтӕ, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ чи хӕдзары нӕ вӕййы, чи кӕмӕй та айрох вӕййы. Мӕ уын мӕ зӕрдыл лӕууын кӕнӕм, газет Хурзӕрин ӕнӕмӕнгӕй рафыссын кӕй хъӕуы. Ирон адӕймаг чидӕриддӕр у, уыдон хъуамӕ уый бацархайой, цӕмӕй алы хӕдзары дӕр иу экземпляр уӕддӕр хъуамӕ уа. Архайӕм, цӕмӕй цымыдисон уа газет, цӕмӕй дзы алчидӕр ссара фылдӕр сӕ йӕ зӕрдӕмӕ цы цӕуы, уый дӕр, йӕ зӕрдӕмӕ цы нӕ цӕуы, уый дӕр, йӕ хъыгтӕ, йӕ цинты тыххӕй. Нӕ адӕмы историйы тыххӕй, нӕ литературӕйы, нӕ музыкӕйы, ирон музыкӕ, ирон аивады архайджыты тыххӕй ӕнӕмӕнг чи аивгъуыдта, чи нал и, алкӕй ном дӕр дзы ссарӕм, табуафси, уӕ хорзӕхӕй бацархайут, ма фӕзивӕг кӕнут, хорз адӕм. Республикон периодикон рауагъдӕтты редакцитӕ сӕ куыст ӕххӕст кӕнынц алы бон дӕр адӕмы хӕрзиуӕгӕн, хъахъхъӕнынц ивгъуыды традицитӕ ӕмӕ сӕ архайды пайда кӕнынц ног технологитӕй дӕр. Нӕ газет, рагон газет у, йӕ 100 азы сӕрты акасти уже. Ӕмӕ тынг цымыдисон газет у. Мӕ мӕм диссаг кӕсы, ирон йӕхи чи хоны, уый куыннӕ хъуамӕ рафысса ирон газет, йӕ хӕдзармӕ куыннӕ хъуамӕ иса ирон газет. Ӕрдӕг афӕзӕн ӕртӕсӕдӕ сомы. Мах лӕг хъуамӕ йӕ сборз ӕмӕ йӕхицӕн газет рафысса, кӕд ирон дӕ, уӕд. Паддзахадон мыхуырадон рауагъдадтӕн ис электронон верситӕ дӕр. Цифрон технологиты дуджы кӕд уыдон популярондӕр сты, уӕддӕр газет кӕсгӕйӕ, цӕст къаддӕр фӕлмӕцы. Уӕд адӕймагмӕ хуыздӕр хъары информаци. Йӕ хъуыды йын ӕндӕрырдӕм ницы здахы ӕмӕ нӕ тыхсын кӕны. Ӕмӕ ӕппыныфӕстаг та уый у информаци растӕй хъусын кӕныны фӕрӕз, кӕцы хуссарирыстойнаг кӕсджытӕн у тынг ахсджиаг. Есть разные подходы. Мне кажется, что те, кто любят свою родину, все-таки относятся к ней с уважением и с любовью. И если у нас есть болевые точки, то о них надо говорить, но не надо высмеивать и выставлять себя на посмешище всему миру. Вот мне кажется, что мы эти задачи решаем таким образом. То есть мы обозначили проблему, мы предложили ее обсудить, и мы стараемся ее решение увидеть и показать чиновнику, где решение этого вопроса. Газеты фӕрстыл мыхуыр фӕцӕуынц авторон ӕрмӕджытӕ, кӕцытӕ интернеты нӕ вӕййынц. Бынӕттон газеттӕ ӕмӕ журналтӕ рафыссӕн ис ныры рӕстӕджы дӕр. Сымахӕн уӕ бон сӕ рафыссӕн уыдзӕн, куы сӕ рафыссат, уымӕй 2 боны фӕстӕ. Тыбылты Эльвира, Остъаты Зауыр, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд «Абон». Горӕты администрацийы хӕрзарӕзтады управленийы цъӕхдарӕнты хайады кусджытӕ ӕрӕвнӕлдтой нывӕзтмӕ гӕсгӕ горӕты сӕйраг уынгтыл декоративон къутӕртӕ ӕхсӕдынмӕ. Ныридӕгӕн уал кусджыты иу бригадӕ ӕхсӕдӕн куыстытӕ ӕххӕст кӕны Хъайтарты уынгыл. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй ӕппӕт ӕфснайӕн куыстытӕ дӕр хъуамӕ фӕуой къуырийы кӕронмӕ. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 16 июлы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 9 ӕхсӕвы 8 градусы. Ивгӕ уыдзӕн Дзауы районы дӕр чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 6 ӕхсӕвы 8 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 3 ӕхсӕвы 15 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 12 ӕхсӕвы 10 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 9 ӕхсӕвы 10 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.